Wakhe lo mntu because of ukholo akanalo, ngoba ithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuthokozisa uJehova, ngoba uJehova kumele kukholwa ukuthi yena ukhona. Nayi iproblem yethu, bazalwane, njengoba size apha ngoba sikholwa uJehova ukhona. Ndithi size ngoba sikholwa ukuthi uJehova ukhona. Ndithi now ithi le nto masiyikholwe amazwi athethwa nguThixo ebomini bethu, ngoba sikholwe uJehova njani okhona. UHezekiya uma ngabe ethunywa nguThixo entilini yamathambo omileyo, uThixo uyambuza ukuthi la mathambo angamila na? Athi uHezekiya, "Ndazi, wena Thixo uyazi." Athi uThixo, "Ndikunike igunya lokuthetha, thetha amazwi phezu kwamathambo ukuze amathambo abe sekuyamila." Hence now I'm about to prophesy phezu kwempilo zethu ukuthi amandla nobomi bukaThixo bukhona ku-2025. Izinto ebezisinyakazisa, they are dying because we are rising up from the grave to grace, from grave to grace. Izinto ozithandazela iminyaka ziyaphendulwa ngoku. Ndizothi kuwe, all your unanswered prayers, they are about to be answered now. Ndizolanda yonke into ebeyakulahlekela eminyakeni, ndiyibuyisela back. I am here just to prophesy. Noma yintoni. Oh. Qala enhloko. Ngiyambulisa umkakho. Glory to Jesus. I felt so much anger. Mawubuliswa engabuliswa kwakho. Now I understand ukuthi ufuna ukwenzani ebomini bakho. Because as you have prayed in 2022, I need you to lift me up. You cannot be lifted up without someone that will lift you up. Ngoba ngicacisele, bazalwane. A man is a visionary. A woman is a visionary. A visionary. And umuntu ongumama uphakamisa umbono. Umuntu ongutata uphethe umbono. That is why umuntu ongutata onombono noma nomama obonayo uThixo uyawuphakamisa lo tata. That is why kuthiwa behind every successful man there is a woman. Now that is why God has to bless him. Unkosikazi. Yonke into ebeyi-stumbling block in our lives, indawo esingafiki kuyo, the spirit of limitation, it is broken now in the name of Jesus. We shall never be limited. We shall never stand in one place anymore. Ndingathetha kodwa ndiyababula ebusuku, ekuseni. Ndithi mna kuwe, into engakazibonakale ebomini izobonakala ngawe. Ukuba kokwenu akekho owake waba yigraduate, kuzobonakala ngawe. Ukuba kokwenu akekho owabonakala ephangela umsebenzi orayithi, kuzobonakala ngawe. Even if imanager ayikho, izoqala ngawe. Mamela, I prophesy that you are no longer tail, but you are the head. Uyasuka emsileni yoba yinhloko. Manithi uyasuka emsileni yoba yinhloko, awuzupower down to anyone ongazali noThixo emsebenzini, but they will bow down to you because you are carrying God. Ndithi kuwe mna, isimo sakho kwenu siyotshintsha. Ukungena kwakho, imimoya belibaleke ungathethanga nto, kuthiwa ipresence yakho iyodwa is carrying God. Two masters okanye two bulls cannot be in one car. One must move. Now wangena wena onoThixo, asinandaba amakhesi athethwa kwangaleliswa kwathiwani, kodwa namhlanje mawufika wakwethu, isiqalekiso siyafa. Abantwana bakho, abantwana bakowethu, uSathane akabafake etshwaleni, siyabalanda. There is a turnaround in your life. There is a turnaround. Tell umakhelwane, there is a turnaround. There is a turnaround. There is a turnaround. Xeba ziyajika izinto ebomini bakho. Ziyajika izinto, ziyajika izinto. Bazokubukela. Bazokubukela. Bakubukele. Babona impilo yakho iphakama. Babuze uba wenze kanjani. Uhlabelele, uhlabelele nge-confidence. Namangasi ngiphunyule kanjani namanje samanje, ngoba the grace of God is upon us. Ubabalo bukaThixo luphezu kwethu. Ubabalo bukaThixo luhamba nempumelelo kaThixo. Impilo yakho izotshintsha, izoba kunentsikelelo. Emsebenzini, esikolweni, abasomagala babebona, bazobona into ehlukile ngoba kunentsikelelo. Ongasebenzi ngiyawuqasha. Ophakelayo ngiyampromota. No more indaba yofuna ukusizeka. No more indaba yokuthi ngiyathanda abantu bathethe nami, ukhawuleze ndihlale phansi. No more indaba yokuthi xelela umakhelwane asenosizi mna. Uyayibona le nto ukuthi uma uvela, yabona ke thina siyayibaka le manyathelo. Asisize nasithi hayi gashe. Nawe uvela ubona uba ndiyisize ngani. Kuze kuthiwa ha da hle batho. Ubona uba ndiyisize. But indaba yokusizela nomoya ebomini bakho. Indaba yokuphiwa nomoya ebomini bakho. God is going to provide for you everything you need according to his riches. Xelela umakhelwane ufuna into zam. Xelela ukusaba uthi ndifuna into zam. zam, ufuna into zabani, ufuna into zabani, zikhombe, zikhombe, ufuna into zabani, ezabani, ufuna umzi kabani, ufuna imoto kabani, ufuna imali zikabani, ufuna indoda kabani. Xa umakhelwane uba ndikhathele ukushela, ndikhathele kuboleka, funa into zakho, funa into zakho. Naloo igijima uye kulobo ufika naye uthi lowo waboleka ilipstick yakho senzoba neyakho. Hayi, asusaba, mxelele, ngithi andisasuboleka, senzoba neyakho ilipstick. Ziyajika izinto ebomini bakho. God is taking you from glory to glory, from power to power. Indlela ebekwazi ngayo abazazukwazi ngayo. Ndithi kuwe, suhlala phansi. Our God breaks the barriers of this earth. Imithetho yelizwe ithi iba nelayisensi uzube nemoto. Ndithi mna kuwe ufundisa utshashisa uzoba nayo imoto noba unayo ilayisensi. Now, one thing endiyicele uThixo, Profethi umsebenzi, ukuthi kunyaka ka-2025 iprophecy yam mayingadepend kwifaith yabantu, mayidepende kuyamfaith, ngoba uma ngabe ixhomela kwifaith yabazalwane kube ngathi le nto yethu eyaThixo ukuthi ayisebenzi ngoba sixhomela kwifaith yabo. Now I'm moving from their faith and I'm using my faith. Ndizothi kuwe, namathambo afile ebomini bakho ndiyawahlumisa namhlanje. Nento beyingenzeki ebomini bakho izokwenzeka. Noba kuthiwa upheleleke kanjani, bazobona ufika inkomo, kodwa bebekuhleka bebone ngathi akho nto ezolunga kuwe. Hayi, ndiyazilanda, ndiyaziqhuba, ndiyozifaka kuwe. Qala uthethe izwi. Ndithe kuwe, uHana wathetha izwi engenanto, ayikho into erongo ngoba i-American Susi uyolinganisile uthi, "My wedding day is very near." Ayikho into erongo loo nto. Ithi iBhayibheli, ah, sifuna abazalwane. Now it is high time for us, because uSathane makethatha into zethu akasiceki. Makebona uSathane wazali noThixo uzithatha by force. Nathi masisibuyisa, masisibuyise by force. Mna ndiyabathanda abazalwane abathakathaka. Ithi iBhayibheli apho sinyathele khona loo ndawo siyidlile. Iproblem uhamba uyofana isivu efile, kanti kwiBhayibheli uma ufika kuloo ndawo, loo ndawo ngeyakho leya. Ungene kwamasipala kuthiwa kuqashwe, uthi usangene egeyithini uthi ndiqhele, ulibheke igeyithi uthi ndiqhele, bazongena yonke imihla. Mawufika phakathi ubuze le ofisi ozo-aplayela kuyo, uthi cela i-ofisi ethile, uqale uyodlula uyicele leyo ngaphakathi e-ofisini, uthi ngicela ungihlalise kwesi situlo kancinci. Amangale uzoba nenkani, umxelele anandaba, kodwa ngizojoyina kule ndawo nokungangasuki, kodwa indaba ikhona ikhona. Uye kule ndawo yofaka isifo, uhamba uproclaima. Bazalwane, this. This is our season for a total takeover. Bathe abafundisi babethetha, uYesu akazulunye singakathathi ndawo. And yet we are sitting down in the synagogues, silinde uThixo eze kuthi azosifika. UThixo ulinde thina siyothatha iinto zethu. Bayithi iBhayibheli, umbuso wakho mawufike. Yiyo le nto kuthiwa masilidle ifa. Masilidle ifa. This is our kingdom. UThixo asidalelwanga, bazalwane, ukuthi wa-enjoye ezulwini. Sidalelwe uku-enjoya emhlabeni. As posh enifika nishute eduze kwazo, sibhilonga kuthi. Asukwamela ukuba nemali bangumzalwane, asukwamela ukuphumelela bangumzalwane. Yimpilo yethu kusithi ngokomthetho kokusapho manje besingaba ekho umuntu ngokusapho umuntu nomuntu uzeke yakhe. And if we understand ukuthi xa sibeka yona, sizoyofika kuloo ndawo. Kodwa ngithi nyathela, yenze njani? Qha ingozi into ezibani layigqibezelele ukunyathela. Ndathi spirit manonyathela, ngibone incekukazi seyicela i-address ithi iminyama, baqala nangayi-understand le nto i-address. Ndayiqonda uba ufuna ukonyathela ekhaya sibesitsho. Ndathi ukuthi manyathele apho uhlala khona okanye apho afuna ukuba sithini khona, ngoba yena seyefika i-address yasekhaya akazana nomhlaba. Hey! Ayikho into e-wrong ngokuhamba uyohlala kwa-Range Rover, ufike uhlale emotweni, uyixelele ukuthi akuhambe, ngoba uThixo is touched by our faith. Ndizothetha amazwi wobomi phezu kwethu. Yiyo sizoba yiyo futhi, asikakafi, sisazoba yiyo loo nto. Wena uqala ibhizinesi, akoyiqala ibhizinesi because abantu bakokwenu bahleli abasebenzi, ngoba ibhizinesi yakho ayidingani, kanti you are the employer yayo. Zonke izinto ebomini bethu ziyalunga namhlanje. Sokuthethwa kwethu, kodwa zonke izinto ebomini bethu ziyalunga namhlanje. You are moving to the next direction now. You are moving to the next direction now. Our lives are changing. Amandla obomi ayagcwala kuthi, emakhayeni wethu ayagcwala amandla obomi. Intsikelelo kaThixo njengoba uyithwala ngoku ayizuqamka phakathi nonyaka, uzohamba nayo forever and ever, for the next generation. Not one generation, not two generations, not three generations, not four generations, not five generations, but your generation shall be blessed. As from today, anything that was established blocking your blessing iyaphelelwa. Iimali zakho ebezivalekile ndiyazivula. I assign your divine helpers to appear. Yintoni ama-divine helpers? Ngaba bantu abafika bazoba luncedo, bakunika uncedo ongaludeservi. Ngaba bantu abathi ufika uzihlalele, afuna umntu athi nawe umsebenzi zosebenza, ungazange ucele umsebenzi. Those are your divine helpers. I call for them to appear. I call for them to come to you so that things begin to happen in your life. Zonke izinto kusukela namhlanje ziyashintsha. Your ministry shall attract the right people that belong to your ministry. If umuntu wengoma, your anointing yengoma, uThixo uyayi-uplifta. If you are a minister ukushumayela, God is uplifting your ministry. God is gonna Make sure that they're submitting and they're gonna make sure that they understand your ministry. It is high time for us to a total takeover. Sinamalika. Ngake ndashumayela eNelspruit, I think it was 2017 if I'm not mistaken. Ndashumayela, uThixo wathi ndandiqala into yokuqagisa abantu izinto, ndabexela ke uvakeni lokuthi khetho wathi uThixo mayiqagisa abantu imitshato. Ndababiza abantu, ndathi bafuna umtshato, bathuleka, banetloni abantu, bayafuna ukuthi banetloni. Abafuna imitshato bathuleka, abafuna imitshato bafuna ugogo. I think she was 50 something years. Kawahlekwa wonke umuntu endlini, behleka nogogo. Bese ugogo phambi nafika waphakamisa izandla, ngamsikelela, bagigitheka, bagigitheka abazalwane abathi imitshato bahleka. Then into yenzeka, ndifumana i-call after some, I think, 3 months, kuthiwa ugogo lotyoliwe. Emva kwexesha kwathiwa ugogo utshata at the age of 50 something years, ngoba kuthethwe ubomi kuye, ngoba isiprofetho yinto ebeyingekho, uthethe ilizwi lithi bekhona. Yiyo le nto ndithethe izwi ngokwebomi bakho ukuthi le ndawo ebekhayo kuwe mayigcwaliseke, noma ngeyiphi mayigcwaliseke. Ukuba indawo yokushodelwa ngumyeni, mayigcwaliseke. Ukuba indawo yokushodelwa zimali, mayigcwaliseke. Kodwa le ndawo engathi iyashoda mayigcwaliseke, ngoba ndizothi lobifu lingangesandla, kodwa imvula enkulu yeza seyifikile. Thethile wagqiba umfundisi wendoda. Just believe that God has done it. Just believe that God has done it. Ubheke umnwe wakho awusaba, uxelele your second finger on your left, uthi you deserve better. Xelela umnwe wakho on your left hand, uxelele uba you deserve better. Xelele, asusaba, uxelele uba you deserve better. Asuyimamela into abantu ngokuva abanye abantu bekhala ngemitshato yabo. Owakho uzofana neyabo. Ndithi ke kuwena namhlanje, noba ngathiwa bosophe iminyaka emingakanani, uzawufumana. We're not gonna be limited by the age. Sizotsho umuntu ena-60 years zithi sencane le ngane, noma boke wabanawo waphinde waphela, uzobuya futhi ube khona. Into besingakaze sibe nazo, sinazo. Hayi, basizoba sinazo, sinazo. Ndiqale uphume apha. Change your language, change. Ndangesichaza isicelo sami emafreni esikhulu, ndandithi change your language. Asuthetha le nto abantu abayithethayo. Banetha abantu iphi imoto yakho, ithi ikhona, isegaraji, ndishiye ekhaya ngoba ndicela ukuthi ndibe ndidrayiva, ndandisade uqale le. Asuthi awunayo, ngoba amandla okufa nawuphila aphi? Utshintsha kulo amandla okuphila nawufa phi? Asuthi awunayo. Andithi mna andinamali. Umuntu ngabebuza uba ethi ucela imali, andithi andinamali. Hayi, andithi andinamali. Ndivele ndixelele umntu, ndithi hey, ndisafrizelwe i-akhawunti. Ndithi andazi uba ama-Hawks andifunani, but ndisafrizelwe. Andithimiseli ngomlomo wam ndithi andinamali, ngoba uSathane ubamba ngaloo nto, ngoba utsho bani? Utshilo nathi wawumfundisi bethetha ngaloo nto, abethi nasemntwaneni asuthetha noba yini. Ifana ukuthi uSathane akanamandla okufaka isifo kuwe. USathane usathane, uSathane vele afika amane ethi qoqo qoqo, ube sesithi intloko. Utsho bani? Ibe seyithini intloko? Ngoba kutsho bani? Asuthetha kwezokufa, thetha kwezokuphila.